Marso 7, 2026, Sabado han ikaduha nga semana han Kwaresma. Nga na natin ebanghelyo yan ang adlaw in kinuha didahan ebanghelyo sumalakan San Lucas kapitulo 15 bersikulo 1 tubtub ka 3 ngan 11 tubtub ka 32. Pagbasa ti kangan santos nga ebanghelyo sumalakan San Lucas. Usa ka panahon, hinarani hin pamati kan Jesus indamo nga mga parasukot hin buwis ngan mga makasasala. Nagtikang pagmurutob an mga pariseyo nganan mga magturutdoan balaod. Nakarawat man ini nga tawo hin mga makasasala nga nakikigsaro pangani haira. Sanglid gin sumatan hiran Jesus hini nga pananglitan. May hadto usa ka tawo nga may ada duha nga anak nga lalaki. Nagsiring haiya an manghod, tatay, tagi na ako yana han akon malon, han mga hiagi. Sanglit ginbahin han tawo, an iya mga hiagi, ngan ihatag ngadtuhan-duhan niya nga mga anak. Paghagos sin pira ka adlaw, iginbaligya han manghod, an iya bahin, ngan binaya han ira panimalay dara an kwarta. Kinadtoy harayo nga tuna, diin iya ginkaragan na niya kwarta, hinwaray pulos nga kinabuhi. Gingasto niya ang nga tanan nga iya dara, dinuroy nga inabot indako nga gutom dito hadto nga dapit, nga nawarayan hiya bisan ano. Sanglit kinadto hiya hin pagtrabaho, didun usa nga tuminungnong hadto nga tuna, ngan ginsugo hiya ngadtuhan uma para hin pagmangnohin kababuyan. Karuyag unta niya hin pagkaon han itinutubong han kababuyan, kundi waray man nahatag ha iya hin ano man nga pagkaon. Hakatapusan, nakapanmuruot buot hiya nga nagsiring. Patakas hin pagkaon ang nga tanan nga surugoon ni tatay, nga nahani ako dinhi, nga haros mamatay na hinggutom. Mabangon ako ngan makadto han akon tatay ngan masiring. Tatay, nakasala ako han Diyos ngan haimo, diri na ako takos nga isipon pa nga imo anak, isipa nala ako nga usa han imo mga surugoon. Sanglit binuhat hiya ngan linakat, pag-uli ngadto han amay niya. Hirayo pa hiyan balay nga hikitan hiya han iya amay. Inalpan hindako nga kaluoy an iya tatay, nga nagdalagan hin pagtapo ha iya, ngan gingakos, ngan ginhadkan hiya. Nga nagsiring an anak, tatay, nakasala ako han Diyos ngan haimo, sanglit diri na ako takos isipon pa nga imo anak, kundi gintawag han amay an iya mga surugoon ngan sidngon. Dali, kuhaa an di mamaupay nga panapton ngan isulot ha iya, singsingingan sa patu si hiya. Katapos, kuhaa ngan ihawa niyo an pinatambok nga nati nga baka, ngan pagkumbete kita. Kay patay na ini nga akon anak, kundi iya na buhi na hiya. Nawara hiya, kundi iya na hinagian na hiya, nga nagtikang hira pagkalipay. Hito nga takna nakaduha uma an magurang nga anak, han pag-uli na niya, han hirniay na hiya han balay, hinbatian niya ang tukar ngan sarayaw. Gintawag niya in usahan mga surugoon nga nagpakian na iya. Ano ini nga rugyaw? Nagbato ng surugoon, inuli an imo bugto, ngan iginpaihaw ni imo tatay an pinatambok nga nati nga baka, kay inuli hiya nga maupay an lawas. Duro an kapungot han magurang nga bugto, sanglit waray sumuld ang balay. Ginawa sa namay niya, ngan ginhangyo nga sumuld hiya, ginbato niya hiya tatay. Huna-huna adaw, sulod hini nga mga katuigan, nagbudlay ako sugadin uripon para haimo. Ngan waray gud ako sumupak ka imo mga sugo bisan makausa. Ano in ginhatag nimo haakon? Waray ngani bisan naman la kanding nga igpapahalipay kuhan akon kasangkayan, kundi ginkaragan hini nga imo anak an nga tanan mo nga hiagi hamaraot nga kinabuhi. Ngan hapag-uli asay mo lugod ginihawan han pinatambok nga nati nga baka. Nagbaton ha iya an amay, anak ko, dayuday ko ikaw nga kaupod dinhi, ngan imo nga tanan nga akon mga butang, kundi kinahanglan maglipay ngan magrayha kita kay namatay ini nga imo bugto,
kundi yan na buhi na hiya, nawara, kundi yan na hinagian na hiya. An ebanghelyo han Ginoo, pagdayawon ka, Kristo. Maupay nga oras mga kabugtuan ko didakan Kristo. Anaton ebanghelyo na in usa nga maupay nga pananglitan. Amon tinatawag nga the parable of the prodigal son. Ngan ini usahan mga pananglitan na naton Ginoos Kristo. Aniya iba nga pananglitan, an pananglitan mahiunong han nawawara nga karnero, an nawawara nga sinsilyo. Ngan iniliwat nga aton ebanghelyo in tinatawag nga an pananglitan han nawawara nga anak. Maupay ini pamalandungan yana nga panahon hiton Kwaresma. Nga ini nga kinaiyahindudo ha nga anak inadi ha aton. Ansyahan an manghud nga anak nga maaram kita nagrebelde, ginaro an iya malon han karikuhan ni amay nga kareg signon nga kareg naliwat niya mamatay an iya tatay. Ngan igin gasto niya an iya karikuhan hinwaray pulos nga paagi. Ngan tungod ini naka-experience yan kagutom nga naghuna-huna hiyahan pagbalik ni amay. Kikitaon didaan iya ka makikalugaringon nga an iya la kaupayan an iya ginuhuna-hunaan. Ikaduha an magurang nga anak nga sugad-sugad hindi nalilipay han pagbalik niya bugto. Nakadaan niya kaaringit, nakadaan niya pagselos ngan kaurit. Mga kabugtuan, iton maupay nga aton kulawan, amo an amay nga maluluyon nga ini tinatawag liwat nga the parable of the merciful father nga nagpapahinumdum ha aton kung paano kita ginihigugma hiton Dios. Kung nakakasala kita, hikita iton napahirayo hiton Dios. Iton Dios aada naghuhulat permi hiton aton pagbalik. Kung nakakasala kita, napahirayo kita iya, ngan kaniring naton in magiging malipayon kita, pero diri. Pero kung nabalik kita, nginagbabasol kita, kinakarawat kita hiton Dios. Sugad inihiya ka mahigugmaon ngan kamaluluyon ha aton nga tanan. Sangnit mga kabugtuan, hikita danay nawawara tungod hiton sala. Nawawara kita tungod hiton aton kamakikalugaringon. Nawawara kita tungod hitaton kaurit, kasina, kaaringit hiton aton ikasitao. Sangnit babalik kita pirmi nga da hiton paghigugma hiton Dios. Kaiton grasya ngan gugma hiton Dios, amo iton magdadara hiton kamurayaw nga dahit aton kinabuhi. Magdadara hiton kamurayaw nga dahit aton huna-huna kasing-kasing ngan hiton aton kalag. Amen.
Anaton Ebanghelyo para Lunes sa ikaduha nga semana han Kwaresma tuig sumala kan San Lucas kapitulo 6 versikulo 36 ngadto hiton 38. Nagsiring Jesus han iya mga tinunan, pag maluluyon kamo sugad nga maluluyon an amay niyo. Ayaw kamo paghukom han iba, nga diri man kamo paghuhukman han Dios. Ayaw kamo pagsirot han iba, nga diri man kamo pagsisirutan han Dios. Pagpasaylo kamo han iba, nga magpapasaylo ang Dios sa iyo. Paghatag kamo ha iba, nga mahatag ang Dios sa iyo. Makarawat kamo hinigo god nga takos, dinasok binayog, nga nagsasapay pa. Kay gagamiton ha iyo han Dios, ang ginagamit niyo nga taraksan para han iba. Kabugtuan, ang maupay nga sumat, ang atong katalwasan, pagdayawon ka Kristo. Ato anay kahumananak ordinasyon, may dausa nga amon kauropdan, kakikilala ko palahad to, nga nagsiring ha akon nga, may kukuno mga gawi nga, sugad ko no ako kan tatay, pari-pariho ako kan tatay. Siguro nakakadamo kita hini pakakabati, may mga tao nga nasiring, uy, sugad ka kan imo tatay. Hini na nga aton nabasahan nga ebanghelyo, nabatian nga ebanghelyo. Ginsusumatan kita ni Jesus nga itong pagin Kristiyano dirila kay hikita naglilikay hit pakakasala. Dirila kay hikita nalikay hitong pakakadarahig hiton iba. Iton paging Kristiyano, paging sugadan aton amay halangit. Ano iton dagwa iton at amay naton halangit. Nasa rin Jesus mismo, Pag maluluyon kamo, sugad nga maluluyon an amay niyo. Kung sugad amo init dagwayhan Dios ka, para kung bisan yan aton mga Santo Papa, anak na hinunumdaman ni Saint John Paul II, ni Pope Benedict XVI, ni Pope Francis, nagsusumata aton nga iton bayhon daw kuno iton Dios, wara iba kundi it pagkamaluluyon. Iton maluluyon nga tawo, igipapakita pinagi diri pagin mahukmanon hit iba, itaton niya na dako nga inaatuba nga kuan nga ayat itaton sosyedad itaton katilingban, ini nga mga marites, ini nga nagmamarites, nagmamarisol, mga tao nga naguhukom iton iray ka sa tao. Ngan bangin nga kita mismo, nakakaghukom kita nagigan marites kita itiba. Una-una unta nga diri kita nagpapahayag hiton dagway na may kung nagsusubad kita hini kung sanglit Jesus na saring ayaw paghukom han iba, base diri ka mapaghukman. Ayaw ka mapagsirutan iba, base diri kang pagsirutan ng Dios. Kay diri kinaihan Dios iton mahukmanon, kinaihan Dios iton matalwason. Diri kinaihan Dios iton mahilig magpakaraot it iba, kundi nga magpakaupay hit iba. Hadto anay ko didtuhan panahonan mga Hudiyo. Ang mga nagbabaligya merkado, kung nagbabaligya hera, kung babaligya ang kahin trigo, an ira burutangan an pinakagantang ira laan itong ginbabay og basi damo an may sulod ngan nakakasulod na nga ni hindamo nga dagod hit pagsulwak asa iton pagpakita aton hitong barang kasuratan na binahining nga ebanghelyo hang kamaluluyon han Dios nga nagsusulwak it kamaluluyon Dios pulong pa man ni Pope Francis iton Dios diri nahunong hiton pagpasaylo, pagkaluoy ha ato, nikitala it diri na aro ha iya, hin pagpasaylo. Sanglit, bagwatan it aton kalakat it atong kinabuhi kabugtuan. Tumanata na iton tinuod nga kahulugan hit pagkatinunan, nga usa nga tao nga sugad han amay. Diyos amay nga makakarahom, pasaylo kami han amon kakulang, hin pagsubad ha imo. Hantagi gad kamihan imo grasya, pasamalan imo Espiritu Santo,
nga amon ini mabag-o sumala han apag kinahanglan han amon ni kasitaw ibaro kami paghigugma suga na ikaw mahigugmao na amon nga diri mahukmanon kundi nahataghin pasaylo nga kami hibaruhin pagin mahinatago na pagpasaylo suga na ikaw naging mahinatagon ka amon ani mo pagpasaylo han amon mga sala pinaagi ka ni Jesu Kristo nga amon Ginoo. Amen.